Ini adalah launcher military truck, kendaraan militer yang dibuat khusus untuk membawa rudal, baik untuk transportasi yang aman atau untuk meluncurkan rudal dalam pertempuran. Ini adalah gerbagi truk atau truk sampah, yaitu truk yang dirancang khusus untuk mengumpulkan sampah dan mengangkutnya ke fasilitas pengolahan sampah. Ini adalah passenger stire truck, kendaraan yang digunakan untuk menaikkan dan menurunkan penumpang pesawat.
Ini adalah logging truck atau truk kayu, yaitu truk besar yang digunakan untuk mengangkut kayu gelondongan yang sudah ditebang dari hutan.